21 arni Karbi Kurpho Amei pen Karbi Hemtumpi Rongmarjong Lumbajong Club Diphu along tirim karcho lapen kethok kejir asai dengpon. Bangso ajai mek lake nithom an dengponji pusi Kurpho Ameiphu Pherengkengno lamthe jaipon. Nithom lake Thangthang niphai 1, 2 lapen 3 pusi birta ripon long. Tirim karcho along jasemet lake Karbi Recho Rengbong Homphu Waisongthong, Sir Tokbi lapen Ru Semson Sing Ingti lahai atum ke longri longpat lapen khei atirim pilo. Lapotsi pini latum aphan karcho pon pado pusi Pherengkengno lamjaidun. Karbi Kurpho kemang ke longri longpat kachehang mate longri chelongvek nangji. Ove kimi atum chitingne lapji pura sapphong porom puthi pathirvek nangji pusi aning kanvang ta klempon bom puta lamthe jaipon. Bangso alam Karbi Kurpho Singbamon Kurusa, Chandra Sing Rongpi, Karbi Kurpho Dunmeiphu Lokhiram Kro lapen Khei Tirim Ameiphu Phokep Terang atum chetongdunsi jai mek ardi pidun. Rangke bitung atum aphan choro pi-iklo, pini lahai abirta nangkarjudun apot alangtum aphan choro parpiklo. Lapen bangso adun abangke nelitum solangdo arat aphan sitame kachepachinidun kangtung abang lahai helo. Dak aningkanvang ason thakthak. Pining Thangthang achiklo. Pini tarik 1 pen che-iklo, nelitum tarik 3 an klem-ikji. Lasi pini tarik 1, niphai 1 abangke, pini abangke ilitum ke Than Rongker pulo, Karbi Kurpho a-Than Rongker. Aningkanvang sitame nelitum klempon bomlo. Lapen bangso adun abangke ilitum dak tirim, Karbi khei atirimpi. Hala abangke Riphu Thong, Karbi Recho Rengbonghom, Sir Tokbi, lapen ke Waisong, lapen anparta ilitum Semson Sing Ingti, lake ilitum longri longpat khei atirimpi lo. Lasi alanglitum aphanta pini karcho pon padolo, ilitum kethok kejir pon pado. Lapen ke pini abangke ako dothulang penghu pengdang. Barithe kachethok kachejir atum an abangke hala kachejok kachethok kachejir pini ke lake Liang ajok anoksong atum abanglo. Liang anoksong atum pini barithe penap chethok chejir-ikpo. Lasi pini ilitum la noksong phli atum abang, Ejang, Tungjang, Liang, kalilo, Kronjang, Dingjang. La noksong phli atum abangke nelitum ke la kene la penghu pengdang anatthusi charkli phejolo. Lapen anparta Than Rongker klemponlo. Than Rongker ke dak pining ke kachetong ke kadokave athan lo ke 75. 75 pen ke 70 abangke ilitum klempon longlo. Lapen vomo dokan abang ta mepik. Pining abang mepik. Lapen ke anghoi alangpong ta anta vomo dokan ateng methor. Karbi Kurpho atum akemang ke lake nelitum ke aphrang pen ta longri longpat kachehang. Ilitum Karbi akhei atum longri longpat chelongvek nangji pu akemang pensi nelitum klemponlo. Lapen anparta ove kimi atum chitingne lapji pusi sapphong porom puthi ta pathirpon nangji pusi nelitum ke la aningkanvang sitame klempon bomlo. Lake sapphong porom puthi kepathirpon aphan. Lapen ke ako ilitum longri longpat kachehang ta longvek nangpo pu aphanlo. Vomo dokan along ilitum langpon nangkoklo. Lapen pining avomo dokan ke Than Rongker along ta mepik, penghu pengdang alam kachakli kephejo atum anta me-o, lapen ke ako dak tirim tiram along ilitum chethok chejir anta dak ta mesen. Amatsi kadokave ta merapet. Mane ilitum longri longpat ke chelongvekpo pu angtheksi nelitum longpo. Lasi lason athaksi ako penap abangke niphai 2 arni lo, Thangthang achiklo niphai 2 arni abangke halake barithe si thokjir-ikpo. Barithe arnam kethe Karbi Kurpho achojun pu abanglo. Laso barithe aphan kethok kejir abang ta nelitum ke akemang ke Karbi Kurpho pen akemang ke ilitum longri longpat chelongvek nangji. Longri longpat chelongvek nangji apotsi arnam arni penta jakong enpon nangji. Songsar Recho barithe hala penta ilitum penap ke jakong enpon-ikpo. Lasi non nelitum ke pini pen chengpon-iklo, pini niphai 1 lo. Lapen penap barithe kethok kejir niphai 2 lo. Lapen niphai 3 ahut abangke tirim charcho-ikpo. La nithom ke abangke nelitum abangke pardun ronpo. Lapuson athaksi ilitum aningkanvang keklempon tang ason athaksi pining arni an aningkan sitame lapuson si klemponlo. lapen ephrang kevangji lang an ta nelitum lapusonsi klempon-ik bompo. Lasi